Rosul ham yián gorí di. Héndilla ekkán ham, zennúa RSO Israel asé, ibá fura háilla koumottú clear operation solai ibá jahannamor rasta dóra diya foribó. Añára baár decottú ehón añára yar age yó hoiyé de asé, koume yiánoré kiyé inkar goijjé, kiyé yiánoré fásik buli buijjé. Ó zati ókkol, ó koum ókkol, 34 gán kemor manúic, tuáñrattú, onorá añárattú zodi basito mon zodi ekkán acá táke óile, zobinot zaito mon ekkán niyot táke óile, clear operation solaiyóre RSO ibáre furai fela foribó. RSO ibá zodi añára furai no fari de óile, añára muúmikká zaibar nái, añára tobai. Mane, RSO ziyór mazé nam dóijje, hítar uth kaçi fela foribó. Endilla gorí, khotornak gorí RSO ibá furai fela foribó. Zedún baáror decót, bútore baáre zedún Ruáingga asé, beggúnottú, yar age hoiyé ettefak óiye ri. Yátoba baáror decór mazé añára así de dec yiánot RSO nam dóijje, hítare saza diya foribó. 34 gán kemor mazé RSO nam dóijje, hítar loi át kaçi fela foribó. Engori zodi khotornak gori zodi añára clear operation no solai de óile, decór hotá zano de añára zulumottú rehái faibar honó ekkán torika nái. RSO ibá clear furai fela foribó. RSO ibá beci zulum. 88 lóti kiyal gorí sailé, RSO zulum iín simar bar ói giyé. Ehón añárálla fañs wokto foroz, zendilla namaz foroz óiye, héndilla furai felibálla foroz óiye RSO ibá. Mor bái, no furot de óile tuñí añí basi no farim de. Ibá khotornak Ruáinggar bútore goillé de. 88 lóti koume buzí no fare, koumor murubbi ókkole héti no fare, nizor koum, nizor zat en hoiyóre itará añára rahám goríbo, en hoddé itará rahám no, añárar koumore furai felibálla, mor bakittú ar khotornak óiye de ibá RSO Israel. Ibá furai felo. Buijjó né? Ibá ham no goríbo de. Ibá añárare icára gorí gorí dahár, RSO Israel ibá. Mor bái ain. Ki hoitám, dukkór hotá, haré buzaitám. Hétolla 34 gán kemot alem ulama ókkol tuáñra kuruta gat diyóre, mane, namaz, fañs wokto foroz namaz, mosóit, madrasa sibi no dóijjo, RSO fisali lagi RSO céc goró. Noóile céc gorí felaibó. Decór hotá bad do. E kemor mazé zulumottú basi no faribá tuáñra. Cúru, RSO Israel ibá ze cúru goijjé. Bout dóilla, bout báiyainde mocwara diyé. Ze zendilla zar situation zendilla aiccé, endilla dekí. Cúkuriya. Toi aijja kiyóttu ocánti laibo, kiyóttu perecani laibo. Añára Ruáingga beggúne zani de, añárálla hone ham goré de, no goré de, fottí uggwá Ruáinggattú zana ói giyé. Zana ónor bawujude ekkán añáttu hotá hoitó mone hoódde, añárar Cék Burhán Ustad Háletore ekkán hotá hoitó mone hoó. Añára hóbor fúniyóre añárar gú tholtholla ói zargói. Añára honó decót zai no faijjum né, dec sára de kuaró duniyaittú toba ói zaiyum mone hoiyóre ekkán dor goli zargói. Yíanor bawujud ekkán añáttu mocwara dito mone hoódde, Ustad Háled, zedún ARSAr commander asó, onorá eçe ki sair óiye de ar? Onoráttu asé ki? Onorá óliyo fúrai zaiba, óliyo duniyaittú zaiba goi. Tuáñra dinolla de nizor koumolla goilló. Yíanor mazé onorár ekkán beci kamiyabi, koumor ekkán nozoriya. Ziyán añára yar age yó hoilam, ziyán Bangladecor neze asé, yían onorá kontrolot raái no faró, yían onorár ekkán fura koumor ekkán bodgumani eriya, boro nosib. Fura koumor ekkán suc hári giyé. Hári zonor bawujude, yehón asé de Ruáingga koum fúrai gilói, añár koum añí fúrai gilói, onorá halloi lorai goródde? Halla buli sói táikko de. Yián ekkán suc uçí aiyó. Zedún ARSAr commander ókkol asó, onorár beca beci cúkuriya. Kiyá añí honó aijje 1900, 42 lóti añárar bafmaye hoiyé de hísabe, 88 lóti sailé añáráttu uggúa khotornak Israilla jomaat asé de bóille RSO Israil. Ibá Rohingyalla ham nogoríbo de yían, Moloi Said Ahmodor de, añárar Bolibazaror dointu zonna Ludai Furumar mazé uggúa Sodul Aminor fuaré mari félaiye Bola Bomuñe. Héttor mazé RSO re dawot diyé, ebar RSO ye Rohingyare inkar goijjé. Ei hé lóti añí RSO re mujja jaça loiyóre kualor zura sai sai bari mari añí RSO re. Mani uggúa lanotor jomaat, uggúa bolod, uggúa borbadi jomaat buli hoiyóre, Rohingyar uggúa, Rohingyar nam dóriyóre, Rohingyar uggúa sus hóraf goródde jomaat óilde bóille RSO r fañça jomaat ibá. Te yían tó aiyóre da Abbas Ataullah sábe mehénnot tehénnot gorí tuáñra onora RSO r jomaat boinno. Onora táki baade zodi koume zulum háren hoilé, koume zodi mair háren hoilé, añáráttu goríbar ki ar asé? Toi uggúa mesal hoóde hondilla, hoóde gíni eén hoóde, hoóde, buraburi hodin hotá hoóya. Hoóde gíni hoóde morotfua biyaini ailé zerfua óile hoóde morotfua ailé sókol loi biyaini abar nai hoiyóre uggúa buraburi hodin hotá. Onora hátiyar dóri baade yó zodi koum ari zar koyén hoilé, onora hátiyar hálla dóijjo de. Murar bak balluk hálla dóijjo de na. Yián kuwa no forra. Ustad Khaled sábor de, Cek Burhan sábor hoijje. Onora de murar ma ki goródde? Yar age hoiyé añí. Ói, añáráttu bal nai, añáráttu cókti nai, tuáñra añáráre zuhar gorí no dor. Eén hoiyóre tuáñra fura koumoré elan gorí do. Fura koume buzí faribó. Añára zetokkal así, etokkal Mog bagi toré gúm haram goijjúm, toré mariyúm, haçiyúm, tuáñr hotát táigiyoi fán lager. Bicí koume añáráttu fusár gorér. Bicí koume añárár loiyóre, añáráttu koum loiyóre criticize goitte goitte añárár ei umor yián céc ói zagói. Tuáñra jomate ki gorér en hoór, córom der. Etolla Cek Burhan sáb, Ustad Khaled sáb, onoráre aroz gorá zar. Noóile onorá koumoré zanai do. Añáráttu bol nai, cókti nai. Añáráttu capacity nai. Añára tuáñra baáror decót zedún Rohingya asó, hédun añára tuáñráre yar age yó zanai dilam, ehóno zanai diddi. Tuáñra añáráttu zeddúr modot lage, heddúr tuáñra foóñsai no faredde, yíanolla añára komzur. Yían hoó. Misá hotá no hoiba. Hotá buzí faron né, zedún ARSA r commander ókkol asé, unoré keda añár torfóttu ar añí uggúa Rohingya fua hísabe añáttu hoibar hók asé. Buzí faijjó né onoráre ki hoóir? Etolla engorí zodi uggúa zalomor zulum háite háite céc ói giyói, uggúa Mog bagi kafer, itar loi loçíbolla onorá tíaiyó, zedún Rohingya asó beggún tíai foribó añáráttu. Tíai baade yó zodi koume zulum há, koumor zulum ofana ói zargói, céc nai. Eçé zodi onorá táki zodi koum ari zargói hoilé, koumor zulum bari zargói, koumor bútore to munafek táibo, Rosulor ottót to accíl munafek. Furar jinnat insán, furar Kúdar dorbarot to asé hotá yián. Etolla onoráre añár torfóttu aroz gorá zadde, ziyán border guard asé, yián añára de felaiyó. E mura, mura, mura besara, tuáñra ek din zargói de, hoto bosóror mehénnot, hoto bosóror tokolif, iín hono Allah tabarok taala zane. Yián onorá goródde mehénnot, yiánor mazé bicí faida asé, faida táile yó onorá hátiyar dóri zodi koum ari zargói hoilé, añárar ekkán boro nosib. Bodgumani buli buli buzír añí. Zetú Rohingya asó bái añí, yiánor mazé onorá ki báfor? ARSA r jomatottú hámaha Mog bagi zeçé asé, eçé clear operation solaiyóre, gañthi gañthi operation solaiyóre, Mogoré niyas felaitó nodón accíl. Yián hoitó saidde. Sur gorí, sur gorí zaiyóre hodin mari faribá, hodin táki faribá onorá. Onorá sucó borbad ói zargói. Onorá sucó, onorár zindegani hótom ói zargói, añárar zindegani hótom ói zargói. Há? Fottín zuar aiyé de ek thaim, honó bar bar no aiyé to. Zuar ek thaim aiyé de íbar mazé duniyai faní tol tol ói zagói. Yá yó onora aijja hátiyar dóijjo, alhamdulillah, Ruáingga koum añára borai gorí hoi farir. Táki baade onora koum hári zar goi hoilé, añára de fura koum boro afsúsot, koumor sinta, koumor perecani dinottú dine bari zar goi. Yiánolla, yián báfe sinta gorí añárar torfóttu onorare arus gorá zar, onora clear operation, e zalem Mog bagi ibá furai félaiba, ar Ruáinggar hodún munafek asé dé faile céc gorí di félaiba. Ar ARSO faile matár mogos hácai guli gorí diba. Yián añárar torfóttu, añára bidecór mazé zedún pablik asé, inor torfóttu onorare arus gorí di. Dua goijjó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.